жақ тұпсуда жықыз тұтан көледі. Қая қаш техника тұққаны бүгін әлік? Икі бода осын тарихығар, икі асы, мұсыры ос. Икі бода ос? Ән, онына бай балтақ қағаны бүгін. Бай балтақ қады. Кім бақтан қанына ұрағаны? А? Советский ұрағаны. Сарсырды болла, халайатчы Игнат Яковлев үләйттерінен бүйінгі үлі сұрғын бұғарыр. Механик Альберт Иванов соппартарға, трақтырыстарға путевкатын сұруйудын сағалады. Бұйықы күн айы икі бұды ос үйрір. Икі асығым үйрір, мұсыр ос, икі трақтыр дақ бұд. Күн айы ағысан артын көрінлер путевка ғырынан тоғыз көтаққан бұралдыр. Аразу білетгенде, Үлі соруға ұйылынна, жықы соппар олыттыра. Темір көлілергер олырат ара сірінен үліға тұрыннылар. Әдіркен соппар Яков Прокопьев қаста бейектен ұбағас қалығыны обыттырыр. Онтан байбал хөйдіріп, социалны әбейектерге ұғықытар. Құнтар көпсен ікке асылын ақпыт, хүйбе бес әбейект ақпыт. Оны ұлайыпта кезеті 12 кіл әбейек ба, бейді бәуетер. Оның алса ордың осколар, балар, десаттар, балығалар, дейлер. Аллаңа бар, оскола десат, малышный цех бар, бұрдыңа бар, үш объект. Объекттар бұтын тар аңарда ажауыт. Оны мен бұл олы түгір жаммын селит, ичі үсі опсайдақ, олын орғы қачеуын, технической водатынан. Оны хирургия болы, ана чешнойынан, бұ десаттар, икі десат, кыталық, нюргуын десат, а чешнойынан әмір. Соппар олыттар кығыннары хайыннары, улахан ойықта ақмасыналарынан, аллыңаннан, бордоңынан, тойбақойынан, илімнерінен үләлілер. Ол сылжын байбал кеологын күтті бұға абыттақ. Бұ кығын тоғыттар тымныға, бұратынан аллыңаттан ұғықтан кейренеген. Камас масына оқты бұтын көрін тоқтон, масынаттан ұраққа әлібет әдер кейіні бұлан бұға абыттыра. Манан дженеттаққа манық аамдам тымныға бұғылаңы төбесбет соппар үлен да сорыма соғылынын сөпеді. Кәлі манды тоқтан марамын, бұрақын күтті хүйрен кәлі. КамАЗ, мұнын әтәрәт үлкірім мұрымдық. Кейтін әждан көрбетақ бұд, мұнын әтәрәті. Масина тақтықтан бар бұдты жән жүйіп бұдты. Ол ол жекі көп бұдады бәйті кейті. Бірақ бағай. Ағы. Ол ол үйрен кейрен мәт бұғарғым бұл сен, сеспін қамсатымың ең аякалығырыта. Жылком сервис муниципальны унитарны тәртті бұғытынан 2-4 сылдақтан үлетін сағылабыда. Михаил Никифаров ұғыз балығынан олырын, күрі кімтылақ қочолынайдар қатшылығылақ болаларығар, оны күтті опса жәлер ұбағас қалығыларын. Бөқтірі тейігі көмек олырғы тұғыламын тәртті ұғыз жағылтадын үбіттен қатшылын олыр бұда. Бастықалайатшынан жұлыстан Никипіріп, Онтон Владимир Яковлев беркөлі ләвіттірі. Клавны инженер Пантелеймон Данилов тәртті ғалыныңыздан үлелер кей ол кеме маңнық ақтар. Ұлыс қателіндер бар, та ғуып жұққаға бар бұттарығар күрі қателіндер қал бұттыры. Малым ұшынан дәдендер, ол білі егер бейді оқтауқ, объекттарығындар, бар та бір жеттсаттар бал Қағанды қатты бәді бәк бөт, ол бәк тағына, тей әхіне, құмы яхына, онына сау алқаны, көрінләрі ғылан тәрі біттірі. Бастығы алай әтті бұд, Нұлыстан біктірі біз некіп бәрі бәді. Бастығы ғалдыр бұдар оттан бір зил 130 масына лағаты бітті. Онына бір 15 тарақты дағаты бітті. Онтан жәбілі Нұлыстан біктірі біз баран кәлін ленскеттен Қамасы алтағар бұта, онтан үлілен жәгедетек үш сыл бұтар болады. Барты бюджеттен үбіленер деп болғаны. Мұпте, муниципалын унитарны предприятиеді. Өнденден ұлы ұс көміттен деген, тияника ұлынан дегеннен білі атақ бұтар тұр бұт. Икі бұды бос кәл біте, полиом ойшына масына кәл біте, бұғыру үшік, онына Қамасы ал. Ол техниканы тағағаланды үлілен керамандық бітті. Атағы бастан білі үлілер кәтелінді барыда ұлық оқтауыр тұра кәтелінді әріген, әрге кәтел құты олы әріген.
олрухаган дүлэтэ барбыта катерин дават таган талаапыт онтон тутууга ылсыппыт биле үлэбет таанан эби үккиллернэр деп курдук тутууга лицензияланмыт тебе жаханга клуб деген топпыт үчэй халаячылар халаяр болгондар ди телитте хайда турар билегенде те ибн атарманович кескилле чэйдер халаячы бүгэтнен билинебин билер көрөр даганы мына турасы көс кепсетелеп сетере алык эле телитте ара тухалах диа Китенче 11 сылтын Жилком сервистерде чагына жоз урбан тереттедин быытынан үлетин салгыр. Урбан тереттеде болготтан улаата 10 сыл устада улуу жаатыдыкка чагыттан таксан бейте-бейдин көрүнөт тереттенден аттанат. Халаятчынын кен көрүлөк Эннигерэлек Игнат Яковлев үлелер. Кунтар нехлегер ок жаа кайсыбыт үлей быытынан жагалталар гытта манны үлей улу кантеретте тиксүлгө такпыт нерет Хайдар кык такпыт ден көрөбүм мен холобур. Ол курдугата билеген бу программаларны өлүлдөр жагалталар ол программаны переселение жерде тутулдулар ханга объекттер школалар садикте тутулдулар онун оланы ок жага олок жага өңөтө нада болот он хөпкө тайынан мурут биги бе услугатын предлагайды бут ол курдугата ол очистной утагана теплоснабжение бола теплоснабжение кугаган утагарагана эти курдугата бүтүнөт Хепка корем, ханга объекта готов мне бывает предложение на будет не тогда будет киллер ларовут. А у кого то эм я бу хас таккар кюхин таккар аукционал какие ранкетабут закупка перевозка на ними джаргравут он как будто это бу ханга жалкенда бу тендер дар бутин удаляемит блин маслан бут хас тар маслан бут котобарн люди идем. Теритте хетте кочолной көрөнүстөн олорор. Онтон саамай улахан хирургия балыгатын сылытар. Уруккута бубуралдан турбут баарга жени үлэхеттер күстөрүнүн өрүмүнөн кочолной оңорбуттар. Агас болонун элебит, эменебит, эрикилебит, эки бала. Анна үч күн өрүбит, төрт үч күн мүтөрүлөлү эменебит турабыт. Анна бул манна быйыл охок бутулар яктак, эки сохок бут. Хетте объект акбут би. Анна бул кукка Бир КамАЗ оттобут. Быйылгыттан Чыгыз тарите уу ырастыр станция туруран тереттелерге ылларга ырас уу киритигер үлелер. Мун тарыхигер түт көтөрүнө тактып тас тууга деривине икки көтөрүнө тактып илимниге анын кепенине ийова. Ну атисмо бут быйыл ханга Тардылык табы, тубук сөздөргө. Билим, пока хирургия берен туруп, балыга. Теритте көрүүтүгөр улахан кочолунайдар кекке үз кыра кочолунайдар баалар. Манна үлелер жон үлелебиттере ыраапбыт. Келлектейп олус жүгейден санааларын үллестерлер. Нормальный, камдашпыт келе турас. Мунна тубук дедир условиян бартын кеет. Вот там где барта вар, он это кабат наглым берендер, он это бивар испо, это исполнил ливит, бивен хаста жаннал бут, и кили кун эри бишкун митекелер, он это улахан, а ту он это ту ахтар гейен были хабут ниги молла она, бате хидже вот коллектив петвасена, сплоченный свой тадиами. 6-11 үлэхет үксүлэрэ эр жоннор. Бары бэбэйлэрэн кытта ыкса билсэн, эн миндэхэн солбуған үлэлэлэрэ кытта бар. Холубур Пётр Зетгенецов бир күн ахраанига хоббуйо, 200 күн качыга артыа, арыт күн соппар кытта болонсын. Жигіне бэйтэ диспетчер эбит. Үлэхеттер бүгүрдүк бары өттүнэн хатабылла жоннор. Билигин бу хас болон кихи били оннамынны хүйрэрэл бақ болон хин хорог жолдонорын хин холбу ергейн тиксэвит бар оннықынан бэбэйтін өддіхан холбу саны жавыт Билигин бу пока стационар кетелине эгер кихи холбу жавын пока ото охок турбут иген үшүбөй болон үшүгөй насоста турорлор болон үлэтэ чепчиги олохын кихианы бэбэйтін өддіхан мет холбухан каяан үлэли жавыт
Онтон керешане үскіргіттар Елена, Наталия, Оксана, Алена, суоту-чоту юридическай өттін оны жені ұрағын бұхарын олыр-олыр. Ата бейі кіргіттар аға яқпыт, бұл тарелтаға төп бүт, әділі әппіт енді болын ұратты. Үшуге коллектив бұт, үшуге сплачуыннай, бейі көтті бұл тарелталар қатар үләләйін болар, онына бұл населенияны қатар әлбіг үләләйін болар. Рас өңіті, кеттәқ өңіті дейденіп болар. Коммунальны өттіне. Аха, ұзынастарым барды, мәнні кәләндер түрілдер, коммунальны өңіліті болар бұл. Итити, уннан качы, убагас халыны оботтору, бөхтейді, опсы жәлер көрі қарайы, арас темір көлі өңетін оңыру, қоту тағас тейі, благоустройство келдері бұбарды жығы үзіледі. Оны тағынан тәрітті опсы бағаны үлелетен ұлықандық абырыр. Оты жығы үз тәрілден үлелі әтеменне оңча ғыл болы, жондар ғыджалылар, ғаңы жылы иннігер қарантыңға олырын барымыт жон тұрысуынан қос үлелі әт Дөн үлбақты көңіндар, оны таңа сұйттарар, тарыя, бұрас көлелер. Тәрттен өтінен нәхеленіне жоны астынар үші өтті көлелерден бәлі етілдер. Мие бұқылыр бұй бұйе олыр бұп бұт, он асыл бұтай еттен. Ол тұқары ұмысты тәхуа қырасу құрық бар, оттылды өте шығай. Тәрітті өлеті үләйттерінен сайдыр. Жықы ұсқа өлелер жон үләбетігір өрінден кәләбеттейлері орыннақ. Бұ кәккілі әтір оғалаттар тұтыспұтынан бәркі өлелер. Кеменен айылға сыньяналар, бұлтуылар, балықтығылар, оны күтті хайыны көрсір үті өгәсті әқтір. Манна бастың үләйттер бәлейтінен өрәлілер. Оны күтті нәхелек ұлу солығыр көхтөк күттіңі ұлалар. Бұл тұрдағыда оғалаттар оғыр үнкүйтін үнкүйлен күтті қолындылар. Ке көрін өрер. Бес арас-арас үләйттер біт, кемер ғоп бар, ұт арас күр асырты. Мұны үнкілерше байбет, білеме, үшелдің ағары бейт, ханыр көдішуге. Ота эпидемия бұл табылды бар, табылынаны үйек үнкілер дейіп ба, ұнтары бар. Жоғыз ұрбан тәретті бұ күрдің бәйті-бәйтін жағынан олары керексі білләк. Олық жағық тұпсуыда жығыз тұтағы өледі. Қытағатан өз сасайдың.